של השיעור שאיתכם עומדים למסור, ושיעור בנושא לכלכל להקליט לתוך האדמו"ר מנייטרא בית שמש. בהישמע הצלצול, אנא הקיטו כותרת לשיעור זה, ובסיומה הקישו על 5. בסיום השיעור אפשר להקיש 99 כדי לתקן את הכותרת. מאנטאג תולדות תשפ"ג ענינים מיט די פריערדיגע פרשות. הנכם עוברים למצב המתנה עד לתחילת השיעור. כאשר הנכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו על 5. הנכם עוברים כרגע לשידור. לסיום, נתקו את הקו. דער אייבערשטער העלפן זוכה זיין צו דינען דעם אייבערשטן בשמחה, זוכה זיין צו ישועות ורפואות פאר זיך, פאר אלע קינדער, פאר די אידישע קינדער. דאכט זיך מיר היינט איז די יארצייט פון רבי יענקעלע זכרונו לברכה קודש קדשים. מאכן א חשבון א רגע. יא. רבי יענקעלע ווייסט מען דאך איז געווען עמוד האמת קודש קדשים, ער איז זוכה געווען צו רוח הקודש, אפענע רוח הקודש וואס מען האט נישט געזען די לעצטע יארן. אפילו דער רבי קרעטשניפער רבי איז אליין געווען א בעל רוח הקודש, ער האט אויך מעיד געווען אז ער האט זוכה געווען אליין צו זען רוח הקודש ביי אים און האט געכאפט התפעלות. ס'איז געווען בשעתו איז דער רבי געווען אין בעלז אין חוץ לארץ אינדערהיים, ער איז געפארן דארט, ער איז געפארן אויף בעלז אמאל, אין די צייטן וואס נאך געווען קאמוניזם אביסל, איך ווייס וואס איז דארט פונקט געווען, מ'האט אים נישט אריינגעלאזט און ער און אהין, און ביים סוף, אזוי גייט בערך די מעשה. ביים סוף איז געווען בדרך נס אז מ'האט אים אריבערגעלאזט און ס'איז אלעס אריבער בשלום. פון דארט איז ער געפארן קיין אנטווערפן צו רבי יענקעלע, דער רבי איז נאך געווען נאנט צו רבי איציקל, רבי איציקל האט זיך מזכיר געווען ביי אים, דער רבי האט גענומען אסאך ענינים פון רבי איציקל, די סוד הקוגל, און נאך פארשידענע זאכן, די קאווע מוצאי שבת וכו', דער רבי פלעגט זייער רעדן פון רבי איציקל, ער איז געווען ביי אים אין אנטווערפן. על כל פנים, אזוי ווי דער רבי קומט אריין צו רבי יענקעלע, זאגט רבי יענקעלע, די גוים האבן מורא, די בעלזער האבן מורא, ער האט געמיינט די בעלזער גוים. און אזוי האט מען געזען כסדר ביי אים די עלטערע יארן רוח הקודש, אלעס איז געווען בזכות פון זיין אמת, בזכות פארשטייט זיך פון זיין קדושה וטהרה, בזכות פון זיין יסורים וואס ער האט געהאט א שווערן לעבן און האט מקבל געווען מאהבה, און ער אליין האט עס תולה געווען אין זיינע יסורים. אונזער א קרוב רבי יוסף פרידמאן זכרונו לברכה א אייניקל פון קאשוי רב האט מיר פארציילט, ער האט אמאל פארציילט פאר רבי יענקעלע פון זיינע צרות, האט ער האט אים געזאגט אויב אזוי קענסטו זיך עפענען א בית מדרש, ער האט געהאלטן וואס וואס איז בפרט א בנן של קדושים וואס ער גייט אריבער צרות האט א עקסטערע כח, וכהאי גוונא האט ער געזאגט פאר די רעבעצן פאר די זיווג שני די היינטיגע רעבעצן פון די רבי פון קרעטשניף סיגוט פון ירושלים, זי איז שוין געווען יארן א גרושה, איז אריין צו אים האט ער איר געזאגט, דו וועסט האבן א מאן א רבי, א גרעסערע רבי פון מיר. און פשט איז א רבי מיינט אין די ענינים פון די כוחות וואס מען באקומט, ס'מיינט נישט די פארענטשעס, און אויך איז טאקע די רבי פון קרעטשניף סיגוט דאס איז א איד א בנן של קדושים וואס איז ליידער אסאך אריבער אין לעבן, און און די מענטשן האבן כוחות. ס'איז אבער אפילו נישט קיין בנן של קדושים, א איד וואס איז מקבל יסורים מאהבה איז א מורא'דיגע זאך. די לב שמחה איז האט אויך געהאט א שווערע לעבן, און אז און איז אויך געווען א גרויסע פועל ישועות כידוע, איז ער טאקע אויך געווען א איש אמת, בפשטות אזוי ווי רבי יענקעלע, בפשטות מיט דאס. איז א מוסר השכל פאר אונז, מ'איז משתדל זיך פירן מיט קדושה וטהרה, און מ'איז משתדל צו גיין מיט אמת, און מ'איז משתדל צו מקבל זיין אהבה, איז יעדער איינער לפום דרגא דיליה זוכה צו רוח הקודש. דער חזון איש זאגט אז די עיקר רוח הקודש איז לכוון אל האמת, סייעתא דשמיא לכוון אל האמת. בעיקר טאקע ווען מ'לערנט אז מ'זאל פארשטיין ריכטיג א שטיקל תוספות, און מ'זאל האבן די ריכטיגע שכל הישר און השקפה וכו', און מ'זאל פארשטיין יעדע זאך וואס מ'האט צו טון, און מ'זאל קענען געבן עצות פאר אנדערע אויך. ווי דער רבי קרעטשניפער רבי פלעגט זאגן, אז ס'איז נישט קיין בושה, ס'איז נישט קיין גאווה צו בעטן אויף רוח הקודש, ווייל מ'בעט דאך אל תשליכני מלפניך ורוח קדשך אל תיקח ממני. און צו דעם האט צוגעלייגט מיין טאטע זכרונו לברכה, אז מ'זאגט דאך אתה חונן לאדם דעת, און רש"י זאגט דאך אז דעת מיינט רוח הקודש, דאס איז טאקע די ענין פון דעת, אז דער מענטש האט די ריכטיגע הרגשה אין יעדע זאך וואס ער האט צו טון. און אויף דעם דארף מען בעטן סייעתא דשמיא, ווייל מען קען האבן חכמה די בעסטע קאפ צו פארשטיין וואס עס שטייט, און בינה די כח המדמה צו פארשטיין אפילו וואס עס שטייט נישט, אבער עדיין איז דא זאכן וואס האט נישט מיטן שכל בכלל, עס האט צו טון וויאזוי מען שיינט אריין פון אויבן. און ס'איז סיי בעניני מצוות, מ'זאל וויסן וועלכע מצוה זאל ער טון וועלכע נישט, וועלכע חלק אין תורה זאל ער לערנען וואס ס'געהערט צו אים, און במילי דעלמא וויסן זאכן וואס ער זאל טון. נאך א זאך, כ'האב שוין נאכגעזאגט פון רבי יענקעלע די זאכן יענע וואך וואס כ'וויל עס נישט איבערזאגן נאכאמאל, רבי יענקעלע האט אמאל געזאגט, ס'איז אמאל געווען עפעס א פרוי וואס איר זון האט זיך גענומען דרייען ביי רבי יענקעלע. די שטוב איז מער געווען מאדערן, און דער בחור האט אנגעהויבן צו ווערן א חניוק, און ס'האט איר נישט געשמעקט, זי האט אים געוואלט אהיימנעמען, זי האט נישט געוואלט קומען, געגאנגען פרעגן רבי יענקעלע, ער האט אים געהייסן בלייבן ביי אים, ער האט געזען אז עס פעלט אויס פאר די, מען דארף מטפל זיין אין אים, מען דארף אים אריינברענגען יראת שמים, איז זי געקומען פון אמעריקע זיך טענה'ן מיט רבי יענקעלע היתכן, האט רבי יענקעלע געזאגט, איך בין דאך א רבי, ער איז דאך א רבי, איך בין דאך א רבי, און אז איך בין א רבי הייס איך זאל ער בלייבן דא, איך ווייס ער דארף זיין דא. וועסטו פרעגן פון וואנט ווייס איך אז איך בין א רבי? זאגט ער, אז מ'האט צו טון מיט אים און גייט מען אין משפט, ס'איז נישטא קיין בית דין, זעסט דאך אז איך בין א רבי, און אז איך בין א רבי ווייס איך אז ער דארף זיין דא. און ס'איז טאקע אזוי געווען, ער האט נישט געוואוסט בפשטות אז ליידער ליידער זי האט געהאט צו טון מיט איינעם, און אנשטאט צו גיין צו בית דין האט זי אים גערופן אין משפט. רבי יענקעלע האט געזאגט א רבי האט ער געוואוסט וואס מיינט א רבי. מ'האט געהערט פון מיילעך לייפער די זעלבע זאך איז געווען אויפן רבין זכרונו לברכה קרעטשמער רבי, אמאל איז ער אריינגעקומען אין בית מדרש און האט געהערט ווי אזוי אסאך פלעגן לאכן פון רבין, האט ער געזאגט אז קרעטשמער רבי איז א ערליכער איד און אפשר א רבי אויכעט. לעומת זה דער רבי, יעדער איינער ווייסט רבי איציקל איז געווען א גרויסער פועל ישועות וואס ממש, און רבי איציקל האט זיך זייער געטשאטשקעט מיט זיין גרויסער אייניקל די היינטיגע רבי רבי לייביש וואס איז קודש קדשים הגדול בנגלה ונסתר, און ס'איז געווען אסאך און ער האט געזאגט אויף אים זה חלקי מכל עמלי, און געווען אסאך וואס האבן געוואלט תיכף נאך רבי איציקל מ'זאל מאכן רבי לייביש, פארשטייט זיך ער האט נישט געוואלט וועגן כיבוד אב, און פארקערט רבי יענקעלע האבן אלע געוואוסט אז א גרויסער גדול בתורה קודש קדשים, אבער געווען אסאך וואס האבן געהאלטן אז ער איז א בטלן און ער נישט פאסיג אויף דעם. האט דער רבי און עד כדי כך ווייסט אפילו דער רב, כ'ווייס אפילו דער רב זכרונו לברכה, ווען ער האט געהערט אז רבי יענקעלע איז געווארן רבי האט ער האט ער ממש געלאכט, ווייל ער האט נישט אויסגעקוקט פאסיג אויף דעם. דער רבי קרעטשמער רבי ווען ער האט געהערט האט אים געזאגט מיילעך לייפער האט ער אים געזאגט, און און מיילעך האט געלאכט, האט אים דער רבי געזאגט, רביסטעווע איז א פאך, רבי יענקעלע אז ער וועט עס אויפכאפן וועט ער זיין גאר א גרויסער רבי. פשט איז דאס עפעס א כח א רבישע כח און אז ער האט באקומען דעם כח איז איז האט איינגעפאקט אלעמען. זכותו יגן עלינו מ'זאל זוכה זיין צו זיך מדבק זיין אין תתן אמת ליעקב. אסאך גערעדט אין די ענינים און מ'זאל טאקע זוכה זיין צו קדושה וטהרה צו תורה לשמה ווי רבי יענקעלע פלעגט לערנען כסדר. און טאקע זוכה זיין צו באקומען כוחות די עיקר רוח הקודש ווי דער חזון איש זאגט אין יעדע ענין סייעתא דשמיא לכוון אל האמת. מ'האט אנגעהויבן צו רעדן יענע וואך אין פרשת חיי שרה טאקע, ותמות שרה זאגט די תורה, ס'איז נישט קיין מעשה'ס, ותמות שרה בקרית ארבע היא חברון, בארץ כנען טאקע מיט די ענין פון הכנעה האט מען זוכה געווען לייחד שם יוד קא ואו קא, נעמען די קרית ארבע די פיר אותיות היא חברון דאס היא חברון היא חברון דאס היא חברון דאס מחבר זיין. דאס איז געווען די ארבעט פון שרה אמנו. אז זי האט גענומען די פיר אותיות און זי האט עס מחבר געווען. לייחד שם יוד קא ואו קא, וואס דאס איז דער סוד הגאולה, וואס דאס האט זי שוין אנגעהויבן צו טון דעמאלטס, מיט איר עבודה בקדושה וטהרה פון די 127 יאר, ואברהם זקן בא בימים, ואברהם ושרה זקנים, האבן זיי אנגעפילט, האבן זיי אנגעהויבן, די אבות הקדושים האבן אנגעהויבן צו מאכן די ארבעט פון די גאולה, מעשה אבות סימן לבנים. בקרית ארבע וואס איז נעבעך געווען צוטיילט היא חברון, ווען שרה האט געענדיגט איר לעבן האט שוין אנגעהויבן צו ווערן די חיבור, דער חיבור דער סוד הגאולה פון יחד שם יוד קא ואו קא, דאס איז מייחד זיין די מוחין מיט די מידות, וואס דער סיהרא במילואה טאקע בשלימות וועט נאר זיין ווען משיח וועט קומען, וואס דעמאלטס וועט זיין נישט בה' ס'וועט נישט זיין אין השם שלם ואין הכסא שלם עד שימחה זרעו של עמלק, אבער דער אתחלתא דגאולה פון דעם האט זיך שוין אנגעהויבן ביי די אבות הקדושים. און טאקע בעיקר האבן זיי מקבל געווען יסורים מאהבה, און זיי האבן געלעבט מיט אמונה, און פארשטייט זיך זיך געפירט בקדושה, און זיך מדבק געווען אין תורה און מצוות. כ'האב אסאך מאל גערעדט, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, ווען איז דאס ביום ההוא? פיר מאל אין תורה טרעפט מען די לשון ביום ההוא, ז' אדר ביי די יום פטירה פון משה רבינו, די ענין והסתרתי פני ביום ההוא דאס איז נעבעך תשעה באב, ערב פסח, קדוש מהולך אחר היום, איז די ליל הסדר איז א המשך פון ערב פסח, די פסח פון די תורה דאס איז ערב פסח, ווערט אויך אנגערופן והגדת לבנך ביום ההוא, און טאקע שביעי של פסח ויושע ה' ביום ההוא. האבן מיר שוין גערעדט אז די שלבים פון די גאולה וואס וועט זיין בקרוב, מען האפט אז ס'וועט זיין די יאר דער שנת הקהל דער מוצאי שבועות, איז די גאולה וועט זיין אין פיר שלבים, קען זיין אז ס'וועט זיך אנהייבן ז' אדר איז ידוע, דאס איז חודש אדר, דעמאלטס איז די זמן ווען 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 אליהו הנביא גייט און ער וועקט אויף די אבות הקדושים, אליהו הנביא ער איז ער וועט קומען די ערשטע צו משיח בן יוסף, ער וועט אים ממנה זיין פאר משיח, קען זיין אז דער ענין וועט זיין ז' אדר, שפעטער וועט זיין ערב פסח, איז קען זיין ביינאכט וועט מען זוכה זיין צו מקריב זיין קרבן פסח, און דעמאלטס ביינאכט ביי די נקודה פון חצות וועט זיין די מכת בכורות וואס עמלק ער ווערט אנגערופן בכור, דעמאלטס וועט זיין מחיית עמלק. שביעי של פסח וועט זיין מעלין בקודש אז ולא יהיה שריד לבית עשו בכלל, וואס דאס געהערט שוין צום אייבערשטן, מחיית עמלק געהערט כביכול צו אונז, אבער ולא יהיה שריד לבית עשו, דער סארט זכר עמלק, דאס איז נישט קיין מצוה אויף אונז דאס געהערט אויפן אייבערשטן. און שפעטער תשעה באב וואס איז חרוב געווארן די בית המקדש, דעמאלטס וועט ווערן אויפגעבויט די בית המקדש. איז פיר שלבים פון דעם ענין פון ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אבער וואס איז דער כפל לשון פון יהיה השם אחד ושמו אחד? יהיה השם אחד איז א קלענערע בחינה, דאס איז אלעס אין די מידות אליין, די מאכן דער גרויסער יחוד פון תפארת און מלכות, וואס תפארת איז דער שם העצם כביכול דער דער אייבערשטער אליין, און מלכות איז דאס די שכינה הקדושה כנסת ישראל, דאס טאקע דער אידך ווען און אידך ווען אלע אידן וועלן ווערן דבוק אין תורה און מצוות, דאס איז ביום ההוא יהיה השם אחד, אז ס'וועט ווערן והיה לבשר אחד, דער אייבערשטער מיט די חלק אלוקה ממעל די אידישע קינדער וועלן ווערן איינס. אבער ושמו אחד, דאס איז דאס איז א גרעסערע ענין, אז די מוחין מיט די מידות וועט עס טאקע נאר זיין ביי תיקון השלם ממש, ווייל די יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה במידה מסוימת ווערט יעדן שבת יעדן שבת יעדן יום טוב שוין געווען, אבער ושמו אחד דאס טאקע נאר זיין ביי תיקון השלם. און די אלעס האט שוין די אלע זאכן האט שוין אנגעהויבן צו טון שרה אמנו דעמאלטס ותמת שרה בקרית ארבע היא חברון. זי האט שוין אנגעגרייט די גרויסע חברון וואס וועט זיין האט זי שוין אנגעגרייט דעמאלטס. און מיר אויספירן וואס מ'האט אנגעהויבן. ס'איז דא צוויי סארט בחינות, אזוי ווי ס'ווערט געברענגט איבער ר' מיילעך. ס'איז דא צדיקים אזוי ווי ר' איציקל און תפארת שלמה וואס דארפן ברענגען פשוט השפעות גשמיות, דאס איז די בחינה פון אברהם אבינו. און ס'איז דא צדיקים אזוי אזוי ווי ר' נחמן מיטן צאנזער רב וואס דארפן זיך פארען מיט תיקון הנפש און רוחניות צו מתקן זיין אידישע נשמות. ווי רבי איציקל האט געזאגט ווען מ'האט אים מזכיר געווען רוחניות יאך פאר זיך נישט מיט די זאכן. ער מיט תפארת שלמה דאס איז בכוחו של אותו זקן אברהם אבינו וואס זיי ווילן ואכן יצאו ברכוש גדול בפשטות געלט פאר אידישע קינדער שפע קודש. און אזוי זענען זיי מקרב אידן צו די אמונה ווי רבי מאיר'ל האט געזאגט א איד קומט צו אים איז ער ווינטשט ער אים אן די קו זאל געבן מילך און די בין זאל געבן האניג ער קומט אהיים ווערט ער שוין מילא געוואר אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט. אבער ווייטער איז דא צדיקים מידת הגבורה וואס זיי דארפן פשוט זיך פארען ברוחניות כפשוטו. אברהם אבינו אזוי ווי מ'האט גערעדט, איז מילא די בחינה פון מלכות, דאס איז כנסת ישראל שכינה הקדושה, משפיע זיין פאר אידישע קינדער פשוט גשמיות, נאר פארשטייט זיך שפע קודש וואס דאס מאכט שוין מילא די רוחניות, דאס איז דאס איז אלעס באר שבע די מידת המלכות. ווייטער איז דא חברון דאס איז רוחניות'דיגע ענינים פון יחד שם יוד קא ואו קא. דער רבי מיילעך זאגט שוין אז ס'דא אזעלכע און אזעלכע. אברהם אבינו איז געווען אין חברון אין באר שבע איז ער געווען 25 יאר, און אין פלישתים וואס דאס איז באר שבע דארט האט ער איבערגעקערט וועלטן, דארט איז ער געווען ימים רבים מרובים משל חברון 26 יאר שם הוויה, לכאורה איז א קשיא, באר שבע מידת המלכות דאס איז דאך קה, דארט האט ער געדארפט זיין 25 יאר, דווקא דארט איז ער געווען 26 שם הוויה. דווקא חברון וואס דאס איז די בחינה פון פון 26 בקריית ארבע, דארט איז ער געווען 25 די בחינה פון קודש שכינה הקדושה, וואס איז די פשט? צו ווייזן אז אלעס איז אחדות אלעס איז די זעלבע זאך. אברהם אבינו אפילו ווען ער איז געווען אין חברון וואס אפיציעל האט ער געארבעט ליחד שם יוד קא ואו קא, דאס איז געווען די ארבעט וואס ער האט געארבעט אין מערת המכפילה, אפילו דארט איז די עיקר וואס ער האט געזארגט איז געווען פאר כה יהיה זרעך פאר די שכינה הקדושה כנסת ישראל. ווייטער לעומת זה פארקערט אויכעט ווען ער איז געווען אין באר שבע וואס דארט האט ער געארבעט פאר די שכינה הקדושה זיכער דארט האט ער געארבעט אפיציעל פאר די אידישע קינדער איז אוודאי אבער די מטרה פון אידישע קינדער האט ער געמיינט דעם אייבערשטן יחד שם יוד קא ואו קא אפילו דער צדיק וואס משפיע געלט פאר אידן ווערט אויך מיט דעם יחד שם יוד קא ואו קא יעדער איינער דארף טון זיין זאך אבער אין מציאות האט יעדער איינער א שייכות מיט אלעס וואס. ווייל די קדושה דאס איז אחדות. אבער על כל פנים מריבה משל חברון, ער האט זיך מער געפארעט מיט די ענין פון משפיע זיין גשמיות כפשוטו פאר אידישע קינדער. מצוה תפ"ח, לשמוח ברגלים ציוה הקדוש ברוך הוא לשמוח ברגלים שנאמר ושמחת בחגך. משורשי המצוה שראוי לאדם לשמוח על שבחר בנו הקדוש ברוך הוא מכל עמי ישראל להיות עם סגולה וגוי קדוש. ס'איז דאך נישט אזוי ווי חודש אדר ס'איז א מצוה סתם צו זיין פרייליך. חודש אדר איז דאך ושמחת בחגך זיך פרייען דווקא מיט די יום טוב און נישט מיט ס'איז נישט מיט עפעס אנדערש. דערפאר אין מערבין שמחה בשמחה. טאר נישט מאכן חתונות. ער דארף ער דארף זיך מתרכז זיין און זיך פרייען מיט די יום טוב, מיט וויסן וואס איז דאס פסח, וואס איז דאס שבועות, וואס איז דאס סוכות. צו ס'איז דא א דעה אז ס'איז שייך שמחה שייך שמחה ראש השנה יום כיפור אויכעט. און די חסידישע וועלט איז חושש צו דעם, די ספרדישע וועלט. ונתן לנו התורה מצוות לעובדו בשמחה אשר זכינו לכך, לפי שאדם דואג כל ימיו וכל ימיו מכסים מכאובים, ס'איז זייער שווער צו זיין פרייליך ואין צהלה על פניו, אבער ציוה הקדוש ברוך הוא לפחות בזמנים מסוימים די הייליגע זמנים לשמוח בזמנים קבועים בזמנים קבועים על כל פנים ולהודות לפניו על הטוב, און ס'איז נישט גענוג אז ער אליין איז פרייליך וחייב לשמח אשתו ובניו ובני ביתו איתו ברגל כי עיניהם תלויים בו. ולפי שברבות הטוב וטוב ושמחה לפעמים שלא לשם שמים, אמאל אמאל ווערט פון די שמחה הוללות. כי כן דרך העשירים לעשות סעודה ולתת לחם לכל אדם בהיותם מצליחים ומתברכים בתרומותיהם. ולכן בא הציווי שיהכל לשם שמים, כמו שכתוב תחוג לה' אלוקיך. והבטיח והיית אך שמח. טאמער ס'זאל זיין א שמחה לשם שמים, עסטו שפעטער זיין פרייליך א גאנץ יאר. דאס יום טוב איז די תחנת דלק, דאס איז די תחנה פון שמחה אויף א גאנץ יאר. שאם ישמח ויגל בחג, זאגט דער אברבנאל, איז ווי רש"י זאגט והיית אך שמח איז א הבטחה, וואס איז א הבטחה? זאגט דער אברבנאל מיטן אר"י הקדוש דאס איז א הבטחה שמחה אויף א גאנץ יאר, יהיה שמח וטוב לב בכל השנה, א שמחה דקדושה, כי כן טבע המציאות השמח בחלקו ששון ישיג, שמחה ברענגט שמחה, והנאנח בלי סיבה יענג דומה כל הימים, ווי ר' נחמן זאגט אז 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 א מענטש זאגט אז ס'איז גוט, זאגט מען אים דאס איז גוט איך וועל דיר ווייזן וואס איז גוט, און פארקערט חס ושלום אז א מענטש איז קלאגט און וויינט השם ישמרינו. פשטות ממש. און וואס רש"י זאגט והיית אך שמח דאס איז א הבטחה מיינט נישט דאס, נאר ס'מיינט ווי קען מען זיין פרייליך? אז ס'גייט נישט גוט קען מען דאך נישט זיין פרייליך, אויף דעם זאגט ער כי יברכך ה' אלקיך וועסט האבן געלט מיט אלעס ווייל דו גייסט בדרך התורה, והיית אך שמח וועסטו קענען זיין פרייליך, דעמאלטס הייס איך דיר ושמחת זאלסט זיין פרייליך. און אויף דעם זאגט מען נאך פון גדולי ישראל אז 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 שטייט ווי דאס די ברכת מועדיך. דאס איז די ברכת מועדיך, והיית אך שמח כפשוטו, ווי רש"י זאגט ס'איז א הבטחה, דאס איז די ברכת מועדיך. זאגט ער דא אונטן אין גדרי המצוה בזמן הבית, אוודאי וואס איז די שמחה היינט ווייסט יעדער איינער, אז פאר די ווייבער דארף מען געבן שיינע קליידער, און די מאן דארף טרינקען וויין, דאס איז די טבע ויין ישמח לבב אנוש, און דעמאלטס קען ער זיך אפגעבן מיט די מיט די עכטע שמחה, זיך פרייען טאקע מיט די שמחה של מצוה, טראכטן אויף די מהות פון פסח שבועות סוכות וכדומה. אבער בזמן הבית איז עס געווען אסאך מער פון דעם. מצות עשה מן התורה איז געווען נישט יא. בזמן הבית האט מען געדארפט האט מען געדארפט עולה רגל זיין, און אז מען האט געדארפט ברענגען קרבנות ראיה, אדער האט ער געדארפט ברענגען געלט צו קויפן א קרבן, און חוץ פון דעם האט ער געדארפט ברענגען שלמי שמחה. ס'איז חוץ פון די שלמי ראיה וחגיגה, ס'איז געווען שלמי ראיה וחגיגה. וואס ער ברענגט יעדן יום טוב, האט ער חוץ פון דעם געדארפט ברענגען שלמי שמחה. און די ראי' איז געווען עולת ראי', אבער ס'ווייזט אויס אויך געווען שלמי ראי'. חוץ פון דעם געווען שלמי געווען שלמי חגיגה. ווייסט איז געווען שלמי ראי'. דארפסט נאכקוקן. און עולת ראי', זאגט ער שלמי ראי' וחגיגה. לכאורה געווען עולת ראי' און שלמי חגיגה. און שלמי ראי' אויך, דאס ווייס איך נישט, קוק נאר נישט. חוץ פון דעם האט ער געדארפט ברענגען שלמי שמחה. וואס איז די חילוק פון די חילוק איז וואס איז די חילוק פון עולת ראי' דאס איז עולת ראי'. וואס איז די חילוק פון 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 שלמי שמחה און שלמי חגיגה? שלמי חגיגה איז די מטרה פארן אייבערשטן, נאר ער עסט פון די הייליגע פלייש עסט ער עסט ער. אבער די מטרה איז געווען פארן אייבערשטן. די שלמי שמחה איז די כוונה שמחה, די כוונה איז זיך. נאר מ'קען נישט זוכה זיין צו אמת'ע שמחה נאר אז מ'עסט די הייליגע פלייש פון א קרבן שלמים. דאס איז נישטא די שמחה היינט, אבער די ריכטיגע שמחה איז נאר געווען בזמן הבית. יעצט למעשה שלמי חגיגה האט ער געדארפט ברענגען איינמאל, האט נישט געברענגט די ערשטע טאג קען ער משלים זיין א גאנץ יום טוב. שלמי שמחה דארף ער זען יעדן טאג פון יום טוב זאל ער האבן שלמים, זאל ער זאל ער קענען עסן די די פלייש פלייש פון א קרבן שלמים, וואס די עסן בקדושה וואס א מענטש עסט דאס ברענגט שמחה. ועל זה דרך סעודת מצוה צו די עסן פון יעדע שבת יום טוב, אבער אוודאי איז עס נישט אזוי ווי די שלמות, אזוי ווי די שלמים וואס איז געווען בזמן הבית וואס דאס איז געווען די גרעסטע קדושה. מען זעט למשל עקסטער סוכות זמן שמחתינו פארשטייען די חזל אז די ושמחתם לפני השם אלוקיכם דאס קען נאר זיין די ארבע מינים. איז היינט די חזל האבן עס געמאכט זכר למקדש א גאנץ יום טוב ווייל ס'איז דא העכערע זאכן וואס דאס איז העכערע שמחה. שמחת בית השואבה איז דא זאכן וואס און דער אמת איז אז די עיקר ענין פון שמחה דאס איז יום טוב, שבת איז לכאורה נישטא קיין שמחה נאר עונג וואס דאס איז פיש, און על כן יתן אדם לנפשו עונג וגם שמחה, וביום שמחתכם ובמועדיכם זאגט דער ספרי איז שבת, און שבת איז די עיקר עונג און אויך שמחה, און יום טוב איז די עיקר שמחה און אויך עונג אז מ'עסט אויך פיש. למעשה האב איך שוין גערעדט אסאך מאל וואס איז די חילוק פון שמחה מיט עונג. עונג איז ער זיך מתענג בשעת מעשה. שמחה איז א זאך וואס קען זיין ס'נישט אזא שמחה אבער לטווח ארוך ברענגט עס שמחה. ער טרינקט וויין, ס'מוז נישט זיין ער האט הנאה בשעת מעשה אבער לטווח ארוך הייבט עס אים אויף די מצב רוח. און דערפאר שבת וואס איז בטבע הבריאה איז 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 מעיקר הדין פעלט נישט אויס צו מאכן שמחה ווייל ס'איז סייווי דא שמחה, ס'פעלט נאר אויס עונג. יום טוב וויבאלד אונז מאכן אויס מוזן אונז מאכן פעולות אויף שמחה. נשים, יא, זאגט ער אזוי, נשים זענען אויך חייבות אין די שמחה, און די שאלה איז, א מחלוקת הראשונים, צי זי דארף אויך ברענגען שלמי שמחה, אדער בפשטות ניין, זי דארף האבן שמחה, דער מאן דארף איר משמח זיין. יעצט לייגט צו דער רמב"ם נאך א זאך, א מענטש טאר נישט ברענגען א קרבן תודה ביום י"ד, ווייל אוודאי אז ער עסט פון דעם ביינאכט האט ער יוצא געווען מיט דעם די שמחה. אבער אבער זאגט ער, פרעגט ער דא דעם מהר"י קורקוס, וויבאלד די תודה עסט מען נאר יום ולילה וויאזוי איז ער יוצא מיט דעם די שמחה? על כל פנים, למעשה איז אזוי, אוודאי קען זיין ער קען ברענגען א קרבן תודה יום י"ד, אבער די שלמי שמחה, אבער למעשה די שלמי שמחה דארף דאך זיין יעדן טאג, איז ער נישט יוצא מיטן קרבן תודה. ווייל ער דארף יעדן טאג זארגן ער זאל האבן ער זאל האבן שלמי שמחה, און טאמער האט ער גענוג פון די חגיגה פעלט נישט אויס די שלמי שמחה. ער דארף זען יעדן טאג, יעדן טאג, יעדן טאג צו האבן פון דעם, מען דארף גוט נאכקוקן, ס'איז אבער לכאורה אזוי. און מען רעדט נאך אז ס'דא א וועג אין די ראשונים, אוודאי נישט אויף די ענינים פון פון עולת ראיה, שלמי שמחה, שלמי חגיגה, דאס זיכער נישט, אבער די ענין פון שמחה ווערט אראפגעברענגט אין טור ס'דא א וועג אין די ראשונים, אז ס'דא ראש השנה יום כיפור אויכעט. מען דארף זיך פרייען מיט דעם אז מען איז ממליך דעם אייבערשטן, מען דארף זיך פרייען יום כיפור מיט די מחילת עוונות. ס'איז א גאנצע וויכוח אבער אלו ואלו דברי אלוקים חיים, איז דא אזא וועג, און צו דעם די די חסידישע אידן וואס זענען מידת החסד וואס זיי לעבן מער מיט שמחה מיט אהבה, האבן אנגענומען די וועג אז דאס איז דא במידה מסוימת אפילו ראש השנה יום כיפור אויכעט. אין די ספרדישע וועלט וואס גייט אויך מיט די זעלבע וועג מיט קדושה וטהרה שכל הישר אמונת השם אמונת צדיקים, איז אויך די סליחות מיט די אלע זאכן ראש השנה גייט אויך מיט א וועג פון שמחה. און ווי מ'זעט אז די תורה אליין האט עס אוועקגעשטעלט אויף א צורה פון א יום טוב, און ווי ס'שטייט דארט לכו אכלו מעדנים די גאנצע זאך, ווייל ס'איז טאקע דין, אבער די גרעסטע המתקת הדין ווערט נאר דורך שמחה. איז וואס טוט זיך היינטיגע צייטן, זאגן די חז"ל אין שמחה אלא בבשר ויין, איז דא א מחלוקת הפוסקים. ס'דא וואס האלטן אז די מצוות שמחה בבשר ביום טוב איז היינט אויכעט דאורייתא. אבער רוב פוסקים האלטן אז נישט. די שמחה פון בשר איז נאר ווען ס'איז געווען שלמי שמחה. אבער היינט איז נאר יין פאר די מענער, אזעלכע מענער, און זייער אסאך מענער ווי אנדערע זענען אזוי ווי ווייבער זענען טאקע אנדערע זאכן, זיי גייען אנגעטון שיין, די ראשים מיט די זאכן. די חז"ל האבן פארשטאנען באמת אין תורת הנפש אז א מאן דארף עסן, עסן ברענגט שמחה. און א ווייב איז פארקערט, זי דארף נישט עסן, זי דארף העיקר אויסקוקן שיין, זי לעבט פאר ראשים. על כל פנים ס'איז דא ראשונים וואס האלטן אז אפילו היינטיגע צייטן איז בשר איז אויכעט א שמחה דאורייתא, און דא וואס האלטן אז ס'נאר מדרבנן, און כמדומני אז ס'איז נישט פשוט אז מדרבנן איז דאס יא. ס'קען זיין אז פלייש היינטיגע צייטן איז אפשר אפילו נישט מדרבנן. סאו מ'דארף עס נאכקוקן. על כל פנים, ברענגט אז דער מענטש דארף זארגן נישט נאר פאר זיך, ער דארף משמח זיין פארשטייט זיך די ווייב מיט די קינדער, מיט די ארעמעלייט, ווי דער רמב"ם זאגט אז דער וואס טראכט נאר אויף זיך מיט די קינדער איז נישט קיין שמחת יום טוב שמחת עקרת. ווי יענער קאצקער האט געזאגט פארן שווער וואס האט געגעסן לכבוד שבת, זאגט ער אים לכבוד די וואך, זאגט ער אים טעות, זאגט ער טעות טעות אבל אמת. רבי אידעלע האט זייער מקפיד געווען צו זיך נישט נארן זיך אליין, נישט צו זאגן לכבוד שבת, פלעגט ער זאגן וקראת לשבת עונג. על כל פנים דארף מען משמח זיין בבשר ויין און געבן שיינע קליידער מיני מתיקה און פירות זאכן, יעדער איינער וואס ער דארף וחייב לשמח עניים, און ווער וואס נישט משמח עניים איז נישט קיין שמחת מצוה, ס'איז נישט קיין שמחת יום טוב, שמחת עקרת. דערפאר האט מיר געזאגט ריכטיג דער רב פון מחזיקי תורה אז די הלכה אז מ'דארף געבן און משמח זיין. איז איז זאגט נישט דער זאגט נישט דער רמב"ם ביי די הלכות צדקה, נאר ביי די הלכות יום טוב, ס'איז א חלק פון הלכות יום טוב. אז נישט אז דו געסט נישט האסט נישט אינזינען די ארימע לייט, האסטו נישט מקיים געווען ריכטיג ושמחת בחגך. אבער אפילו טאקע די אכילה ושתיה במועדים איז א עשה, אבער זאל ער אכטונג ס'זאל נישט ווערן הוללות פון דעם. דער ציווי איז נאר שמחה של מצוה וואס האט אין זיך עבודת השם. און ממילא א חלק פון די פארקערט די עיקר שמחה דאס איז תורה ותפילה, נאר מען מוז קודם געבן פאר די גוף. כדי כדי די גוף זאל נישט שטערן. אבער דער וואס פארעט זיך נאר מיט די גוף, איז פארשטייט זיך אפילו בדרך ההלכה איז הוא עיקר חתום על הספר. פארקערט מען דארף לעבן אין די לעכטיגקייט און די דערהויבנקייט פון די זמנים. דאס איז טאקע די חילוק אז ער מאכט חתונה איז ער זיך מתרכז אין א אנדערע שמחה אינגאנצן. אבער אז דער מענטש עסט אביסל פלייש און ער מאכט א שיינע סעודה און ער טרינקט וויין די אלע זאכן, ס'איז נישט קיין אנדערע ענין, דאס איז נאר א זאך וואס בארואיגט דעם גוף. זאגט די תורה ווייטער ויברא אלקים את האדם בצלמו, דער אייבערשטער האט באשאפן אליין דער מענטש בצלמו בצלם אלקים ברא אותו זכר ונקבה ברא אותם. זאגט רש"י ויברא אלקים את האדם בצלמו, וואס איז דער דאפלטער לשון בצלמו בצלם אלקים? זאגט רש"י בצלמו הייסט בדפוס העשוי לו, נישט בצלמו פון דעם אייבערשטן, בצלמו פון דעם מענטש, מ'האט געמאכט א עקסטערע סטעמפל, א עקסטערע פארעם וואס מיט דעם גייט מען אים באשאפן. דאס הייסט כביכול כביכול בהשתלשלות העולמות האט מען קודם באשאפן אזא פארעם. בדפוס העשוי לו שהכל נברא במים והוא נברא בידיים, כביכול כביכול דער מענטש איז באשאפן מיט די הענט. כביכול, שנאמר ותשת עלי כפיך, נעשה בחותם כמטבע העשוי על ידי רושם כהן קנין וכן נאמר תספר כחומר חותם, ווייל דער מענטש איז דער תכלית הבריאה. איז ווי מען האט גערעדט נעכטן אין פשטות דער מהלך, דער מהלך איז אויכעט אזוי. יעצט וואס איז דער פארעם? דער פארעם איז טאקע דער פארעם כביכול פון אייבערשטן, דאס איז דאס איז די המשך בצלם אלקים ברא אותו פירש לך שאותו צלם המתוקן איז כביכול צלם דיוקן יוצרו. אבער במידה מסוימת איז עס אויך אויפן מלאך, אבער בעיקר אויפן מענטש וואס דער מענטש איז דער תכלית הבריאה. זכר ונקבה ברא אותם ולהלן נאמר ויקח אחד מצלעותיו. דא זעט מען אז גלייך ביי די בריאה איז שוין געווען זכר ונקבה, און שפעטער זעט מען אז נאר שפעטער. ובמדרש אגדה פרעגט די קשיא און ער פארענטפערט שברא שני פרצופים בריאה ראשונה ואחר כך חילקם. אז אנהייב איז געווען דער מענטש אזוי ווי צוויי פרצופים, ואחר כך חילקם. ופשוטו של מקרא ס'נישט קיין קשיא, כאן להודיעך שנבראו שניהם בשישי, ופירש לך כיצד בראתם ופירש לך במקום אחר שפעטער זאגט ער ס'איז טאקע געווען שפעטער נאר די שפעטער איז געווען אין זעלבן טאג פארשטייט זיך. אבער איז אוודאי צו פארענטפערן די קשיא ס'נישט קיין קשיא, אבער בלאו הכי ווייסט דער מדרש אגדה אז אזוי איז געווען טאקע. פארוואס האט דער מענטש געמוזט ווערן באשאפן, מ'האט נישט געקענט באשאפן עקסטער א מענטש און עקסטער די פרוי, כדי א מאן און פרוי זאל קענען זיין בשלום ושלווה מוז זיין ס'זאל זיין איין שורש, נישט נאר אין איין שורש פון די נשמה, וואס א מאן און ווייב וואס איז נאר וואס איז די ריכטיגע זיווג איז דא אהבה, איז על כל פשעים תכסה אהבה, ווען ס'איז נישט די ריכטיגע זיווג איז נישטא קיין אהבה פון ביידע צדדים, און און ס'איז דא א דיין גמרא ביי די זאכן זאגט מען נישט קיין מים הפנים לפנים, און ממילא איז נישטא וויאזוי צו זיך מתגבר זיין, מ'זעט אסאך מאל דעמאלטס ווען די ווייב דארף נישט די זאכן, ווען ס'איז נישטא קיין אהבה פון ביידע זייטן איז זייער שווער. אז ס'דא אהבה פון ביידע זייטן, איז דא די הבטחה פון שלמה המלך על כל פשעים תכסה אהבה. אבער ס'איז נישט גענוג איין שורש אין די נשמה, ס'מוז זיין אפילו איין שורש פון די גוף, דערפאר האבן זיי געמוזט ווערן באשאפן איין גוף און נאר שפעטער צוטיילן. דאס איז די פשט חייב אדם לאהוב את אשתו כגופו, ווייל ואהבת לרעך כמוך, ווי דער תניא איז מסביר דאס קומט מצד די נשמה. אבער ביי א מאן און ווייב איז דא א תוספות אז ס'איז נישט נאר מצד די נשמה וואס דאס איז טאקע איין זיווג, נאר עס איז דא א קשר פון די מאן און ווייב באופן כללי אפילו מצד די גוף. ויברך אותם אלוקים, זיי האבן באקומען א ברכה, און די ברכה גייט אויף אויף אידישע קינדער, אויף מענטשן בכלל, אבער בעיקר אויף אידישע קינדער וואס זענען תכלית הבריאה עד סוף כל הדורות איז דא א ברכה פון אייבערשטן, ויאמר להם אלוקים, וואס איז א דאפלטע לשון? די ערשטע איז א ברכה און די צווייטע איז א ציווי, פרו ורבו. אזוי ווי רש"י איז מסביר ווען ס'וואלט געווען פרו וואלט גענוג געווען איין קינד, פרו ורבו דארף זיין מינימום צוויי קינדער מינימום א בן ובת, צו צוויי בנים און צוויי בנות, אבער די ברכה איז אז מ'קען האבן ווי מער קינדער. מצד ויאמר להם אלוקים מצד די ציווי פון פרו ורבו, מצד די ברכה קען זיין קען זיין מער אויך. ומלאו את הארץ דער רצון השם ס'זאל זיין אסאך מענטשן אויף די וועלט, פארשטייט זיך בעיקר אידישע קינדער וכבשוה אייננעמען די וועלט, אז די מענטשן זאלן זיין די בעלי בתים פון די וועלט, נישט די חיות. ורדום זאל געוועלטיגן בדגת הים ובעוף השמים ובכל חיה הרמשת על הארץ, האבן שוין גערעדט, חיה הרמשת, ווייל אין טבע הבריאה אפילו ווען מען זינדיגט אויף די חיה הרמשת אויף די שקצים ורמשים איז אלעמאל דער מענטש אפילו ווען ער נישט בסדר איז ער דער שולט, אבער אוודאי האבן מיר שוין גערעדט וואס איז מרומז אין די אנדערע פסוקים אז ווען דער מענטש האט דער צלם אלוקים באמת און זינדיגט נישט איז ער האט ער אפילו די שליטה אפילו אויף די חיות טורפות. וכבשוה, זאגט רש"י חסר ו' ללמדך שהזכר כובש את הנקבה שלפי היצנות, דער מאן בפרט אמאליגע צייטן ווען ער האט געהאט א ווארט אין שטוב האט ער געדארפט אכטונג געבן אויף כל כבודה בת מלך פנימה די ווייב זאל זיך נישט דרייען אינדרויסן, היינט איז דאס זייער שווער טאקע. ועוד ללמדך, ס'גייט נישט מיט כח, רש"י זאגט אסאך מאל אז ויקח, אז א מענטש קען מען נישט נעמען מיט כח, א מענטש קען מען נאר מיט דברים נעים, אין היינטיגע צייטן גייט עס נישט, היינטיגע צייט אמאל איז געווען וימשל בך, היינט איז עס דאך נישט אזוי. ועוד ללמדך שהאשה דרכה לכבוש מציאה על פריה ורביה ולא איש, היינט בכלל איז די נפש שוואך און היינט צו איינשפארן א ווייב אין שטוב איז נישט קיין, נאך א זאך אז וכבשה איז רעדט מען דאך אז שטייט נישט וכבשוה שטייט בלשון יחיד רעדט מען נאר צו איינעם רעדט מען צו די מאן, די תורה וויל זאגן אז וואס איך האב דיר געזאגט פריה ורביה די ציווי איז אויפן מאן, אוודאי דארף עס א ווייב מאכן, אבער נישט אבער עס איז נישט בגדר ציווי, ווער עס איז מצווה ממש דאס איז א מאן, אוודאי מצד ועשית הישר והטוב דארף זי זיך צושטעלן צו דעם, טון די רצון השם, אבער זי איז נישט מצווה, אז זי וויל זיך ארויסדרייען קען זי זיך ארויסדרייען, ווער עס איז מצווה דאס איז דער מאן. דערפאר דער מאן דארף חתונה האבן וועגן צוויי זאכן סיי וועגן קדושה און וועגן פריה ורביה, וועגן די אלע זאכן איז א ווייב ווייניגער מחויב, און עם כל זה אפילו די ווייב וואס איז נישט מחויב, איז שטייט אויכעט אויף דעם בתך בגרה שחר עבדך ותן לה, ווייל א מיידל אויכעט אז זי האט נישט חתונה דאס איז השם ישמרינו. און דערפאר שבת זאגט מען ולשדך הבנות, און אוודאי קל וחומר פאר בנים איז אוודאי דארף מען משדך זיין, אפילו בנות וואס איז נישט ממש א חיוב איז אויכעט איז אויכעט א שטארקע ענין וואס מ'דארף איבערקערן וועלטן אויף דעם, און מ'מעג עס טון און מ'דארף עס טון און מ'דארף עס טון אפילו שבת. מארגן וועלן מיר גיין ווייטער די המשך פון ויאמר אלקים הנה נתתי לכם את כל העץ וזורע זרע, דער אייבערשטער העלפן און טאקע האבן די צלם אלקים ווי ס'דארף צו זיין, מ'זאל האבן קדושה, מ'זאל האבן די שליטה אויף די וועלט, אידישע קינדער זאלן האבן די שליטה אויף די וועלט, אויף די וועלט און אויף יענע וועלט, מ'זאל טון די רצון השם באמת, און זוכה זיין צו אלע ישועות.